Bize ne görev düşüyorsa hak yolunda bizler desteğimizi vermeye devam edeceğiz. Ama şunu da söyleyeyim. Bizim güzel bir sözümüz var ya. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Efendim, Katar küçük bir ülke. Eğer bir yanlış yaparsanız şöyle yaparız. Öyle değil. Öyle değil. Ayeti kerime çok açık, net, ortada. Estaizu billah, bismillah. Kem min fiyetin galiletin galebet kethireten biiznillah. Ne diyor Rabbimiz? Biz nice az inanmış toplulukları inanmamış kalabalıkların üzerine galip kıldık biiznillah. Ortada bu var. Öyleyse biz buradan gücümüzü alarak bu yolumuza yürüyeceğiz. Yeni acıların yaşanmasına, bölge halkına yeni külfetlerin yüklenmesine müsaade etmemeliyiz. Türkiye olarak daima coğrafyamızda istikrarın, güvenliğin, barış ve huzurun korunmasından yana olduk. Hiçbir ayrım yapmadan kardeşlerimiz arasındaki pürüzleri gidermenin, onları müşterek menfaatlerde buluşturmanın mücadelesini verdik. Bugün de aynı gayeyle hareket ediyoruz. Çünkü biz özellikle şu ilahi emre ittiba etmiş insanlarız. O da nedir? Hucurat suresinde Rabbimiz ne buyuruyor? Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin diyerek bize böylesi bir meselede nasıl davranmamız gerektiğini gösteriyor. İşte bu anlayışla Katar krizini çözüme kavuşturmak için, kardeşlerimizi ortak bir paydada buluşturmak için yoğun bir diplomasi trafiği yürütüyoruz. 13'ün üzerinde devlet ve hükümet başkanı ile görüştüm. Dışişleri Bakanımız, ilgili bürokratlarımız ve yakın mesai arkadaşlarım da muhataplarıyla görüşmeler gerçekleştirdiler. İnşallah kısa sürede bu temasların meyvelerini toplayacağımıza inanıyorum. En fazla bizim canımızı yakan, en çok Müslümanlara zarar veren terör örgütlerini ortadan kaldırmanın yolu ihtilaf değil, ittifaktır. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Bilhassa içinden geçtiğimiz şu mübarek günlerde bu tavsiyelere kulak vermemiz gerekiyor.